Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái Uki Mong. Aijja 15 tarík, 12 mac, 2024. Aijja RRI TV News ottu arekbar házir óiyi. Arkanor bútore terrorist Mog bagi dua military dormiyanor mazé beca beci Mog bagi ókkolor military ókkolore bumbari gorónor zoriya, beca beci hámla gorónor zoriya, beca beci military ókkol moijjé de inor babote kessú hoiyum. Ar íngilla zibá niki Rohingya activist leader, zibá niki Bangladecor hókumotor torfóttu Rohingyar babote zibá niki leader íngilla bana giyé. Ar íba zasé kemor ziyán niki Baluhali kem 9 or mazé ziyán niki Turki hospital asé, yíanor mazé zasé visit goijjé de, éçe kessú manúic ókkol loiyóre Zoom or mazé hotábattára hoiyé de, ar éçe bútore ki hoiyé de, ki no hoiyé de, inor babote ar yar babote zibá niki ICC mazé Bormar hókumot Min Aung Hlaing president zibá asé, ibáre dóribolla buli furafur ICC torfóttu borabor action loi zadde, yíanor babote zeddúr fari eddúr onoráre hoiyum buli aca gorír. Ar yar baade foóila sátot Arkanor mazé Mog bagi dua military dormiyanor mazé beca beci hámla gorónor zoriya beca beci Bormar hókumot, military beca beci mara zadde yíanolla buli beca beci íngilla Bormar hókumote yó beca beci ódode íngilla Mog bagire maribálla beca beci íngilla dhoóñr dhoóñr navy ókkol aníyore íngilla doijjar mazé íngilla ziín niki navy asé, iíne borabor íngilla beca beci Arkanor bútore íngilla beca beci hámla óibo de. Ar yáttu aró zobordos beca beci larái óibo de yíanolla buli Arkanor bútore kessú manúic asé de iín beca beci ferecanir sáte zahári gorédde yíano dahá zar. Ar yar baade beca beci íngilla bumbari gorédde ar íngilla ziín niki gáñthir mazé ziín niki military asé, ar iínoré yó beca beci Mog bagiye dóri dóri loi zaiyóre íngilla zor goráiyodde ar íngilla mari féledde yíanor babote beca beci military torfóttu íngilla guccá zahári goijjé de yíantu militaryr uggwá íngilla tarár bútoror uggwá media torfóttu íngilla ítarar Twitter or mazé lekédde yíantu update mutafek zana zar. Ar yar babote yó íngilla jet plane loiyóre ziyán niki doinor, íngilla ziyán niki Cílhali asé, Cílhali dua ar íngilla zasé ba, Cíddafarar éçe ar íngilla Haindafara hoó de zaga yíanor mazé ar beca beci bumbari gorónor zoriya uottún Bormar hókumot Min Aung Hlaing or ziín niki military asé, ar itará beca beci Mog bagir uore beca beci uottú jet plane loiyóre hámla gorónor zoriya 200or uore foijjonto íngilla Mog bagi mora giyé de yíantu Arkanor bútottu uggwá báiye añárar hañsé report goijjé. Ar íngilla military ókkol ehón hodún dár goijjé íngilla gáñthi eri di diyóre, ŋákagattu ar íngilla beca beci theram asé de ar military hókumot soladde íngilla theram ókkolottún beca beci military dár goijjé. Intu hóbor mutalek zana zar. Ar íngilla beca beci íngilla ziyán niki zasé Mondu Cíddafara asé, Cíddafarattún uggwá Mahámudullah, bafor nam Zafar Ahmod, ar íngilla ítarar torfóttu duwá morottuwa femilir bútore sairzon accíl de yíantu duwá morottuwa Mog bagiye dóri loi giyé de yíantu yíanolla buli taró femiliye honó hóbor bútore no fadde yíanolla buli femilir torfóttu beca beci ferecanir sáte duniyaire aros goijjé. Ar íngilla Mog bagi ókkole beca beci hámla gorónor zoriya, ar íngilla beca beci ehón maincór fara ókkol ziín niki Rohingyar fara asé, Rohingyar fara mazé íngilla dhoóñr dhoóñr hátiyar foronor zoriya kessú gura fuain ókkol beca beci moredde íngilla dhoore, ar íngilla dhoore yó mori zargói de íngilla Arkanor bútottu kessú maincé hána fina loi, racon botol loi foóñsai no faronor zoriya íngilla buto góra soilto no donor zoriya Arkanor bútore beca beci taráttu solafira goríte hána fina háite beca beci somoccát fori giyé de yíano Arkanor bútottún zibá niki uggwá báiye añárar hañsé RRI TV News or mazé report goijjé. Ar íngilla ziyán niki Cúdaddiya hoó, Cúdaddiya mazé yó, ar íngilla Zailladdiya mazé yó, ARSA dormiyanot uddá Mog bagir dormiyanor mazé íngilla beca beci, aziya yó beca beci fozoror thaimor mazé íngilla beca beci hámla gorónor zoriya beca beci Mog bagi ókkol hálot doijjar mazé masór adá diyé de yíantu uggwá báiye ítarar bútottún uggwá maincé añárar hañsé RRI TV News or mazé añárar maincóre report diyé. Aró ehón ARSA torfóttun beca beci húciyar asé de hongila buli hoilé, íngilla Mog bagi zedún aibó aiyó, kintu añára 10 zon tákile 10 zon loiyóre, añára íngilla Mog bagi 300 maincór loiyóre añára larái goijjí de buli hoiyóre, ARSA torfóttun íngilla report mutafek zana zar. Aró íngilla tará Zailladdiya mazé, ar íngilla Cúdaddiya mazé, íngilla beca beci tará ehón beca beci hámla gorédde. Ar íngilla ziyán niki Nakkendong asé, ar éngila Baluhálittún, ar éngila ziín néki Mog bagi ókkol becá bicí éngila ziín néki bodhar goijjá asé, zero point asé, zero pointor hañsá loiyóre ziyán néki bodhar asé, éçe bodharor modé Mog bagi ókkol BGB dhíkka goríyoré ítara fósore estemal gorédde, yíanor kessú maincé tará kobza goijjé buli hoiyóre éngila Mog bagir torfóttu tará Twitteror modé de Telegram modé lekédde íntun update mutafek zana zar. Becá bicí Bandorbonot yó aziya Fóira Bazar éçe yó becá bicí hámla goijjé dé éçe. Becá bicí larái ókkol soillé dé éngila Mog bagi uddú ARSA dormiyanor modé dinottú din éngila larái gorónor zoriya becá bicí ARSAr mujahid ókkol becá bicí hána fina loiyóre becá bicí mosiyot ói giyé, taráttu ehón ar éngila ze zeddúr fare eddúr modot goríba buli acá gorá zar. Aró éngila becá bicí ehón ziín néki Bangladecór ziín néki éngila añárar Ruáingar babote uggúa activist zibá lidar éngila Ruáinga koumor cántire éngila muúmikká wafes fíri aníbolla buliyóre zibá néki éngila uggúa president zibá aziya Bangladecór hókumotor torfóttu zimma aze hísafe diya giyé. Íba kemor bútore aziya kem 9or modé cúkubare ziyán néki éngila visit goijjé, visit goijjé dé éçe bútore kessú modarasar modé nuwás foittó goillé dé éçe bútore éngila 20 minit foijjonto tará loiyóre murubbi ókkol loiyóre dhoóñr dhoóñr dhaidhar ókkol manúic ókkol loiyóre siyasi buzí dé éngila manúic ókkol tará éngila dol óiye dé éçe bútore zibá zimmadar asé íbar torfóttun éngila duniyar koumore aros goijjé. Hongila buli hoilé taráre hoódde tuáñra kemor bútore cánti ar éngila manúic ókkol haçasíra éngila kúnakúni nogoijjó, ar éngila tuáñra ek báiyore ek bái melo, éngila buli hoiyóre tuáñra zudi ek bái ek bái nomelile éngila tuáñra dec ári zaibóu goi, tuáñrare honó dec loi nodibóu, ar éngila tuáñra dec tuáñrattu luwa foribóu, éngila tuáñrattu zedún néki himmot ola manúic asó, nojuwan ókkol asó, taráttu beggúnottu ettefak óiyore, unity uggúa óiyore, éngila Arkanor bútore góliyore, Bormar ducmon ókkol loiyore, éngila mukabelar modé goríbolla onoráttun éngila toiyari ówa foribóu, nizor azadi decóttun, nizor koumottú éngila azad goríyore luwa foré, ar ekzonor decé, ekzonor decé, ekzone éngila honódin arekkán decóre loi nodedde, étalla buliyore tuáñrattu éngila hátiyar dóijje dé ARSA Salvation zibá asé, ibár torfóttun éngila Bormar hókumot loiyóre éngila larái gorí zadde éçe bútore tuáñra ze zeddúr faro eddúr sáñt diyó, ar éngila tará loi miliyóre éngila tuáñrar dec tuáñra Arkanor bútore cánti dó éngila azadi faibolla tuáñrattu becá bicí ettefak ówa foribóu buli hoiyóre íbar torfóttun hoódde yó dahá zar. Ar éngila kemor bútore ziín néki mamela éngila tuáñra kúnakúni goró, ek báire ek bái dei nofarar éngila haçasíra ziín gorór, iínottú tuáñrattu basi táa foribóu, éngila ARSA, ARSU, éngila yare, éngila tuáñrattu beggúnottu ettefak ói mila foribóu, ar éngila nomilé dóti kile hoódde házar óile tuáñra Ruáinga koum, tuáñra honó beduni no, tuáñra Ruáinga koum, tuáñra zibá néki Arkanor bútore añára éngila hóbor mutalek faidde, aró añára éngila dekír, ARSA Salvation Army hoóde íbaye Bormar hókumot terrorist Mog bagi ókkol hókumot loiyóre larái gorédde, e thaimor modé tuáñra zudi sáñt nodódde gile, tarár fúañtiyóre sáñt nodódde gile, tuáñra yó nizor dec nofaibá buli hoiyóre íbar torfóttun éngila zuab diyé dé yó dahá zar. Becá bicí kúci lager ar íbaye zeddúr éngila kemor modé siyasi ar éngila CBBr volunteer ókkol ar éngila UNHCRor ziín néki éngila dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol loiyóre tará hotábattára hoiyé dé éçe bútore Ruáinga becadiya Ruáinga koumor éngila dorbidilla ódde ar éngila becá bicí haçasíra ódde yíanolla buliyóre becá bicí tará éngila tuáñrattu ettefak bana foribóu ar becá bicí ferecanir sáte tará hoór. Ar éngila tuáñrattu éngila zudi modot lage dóti gile Bangladece tuáñrare éngila sáñt dibolla toiyar asé. Tuáñra zudi ze Arkan loibolla zudi tuáñrattu issá táke dóti gile tuáñrar dec tuáñrattu luwa foribóu hoiyóre éngila íbar torfóttun hoódde éngila yó dahá zar. Ar éngila becá bicí ICC kuthot zibá néki Korim Khan asé, zibá president asé, ibár torfóttun High Commission zibá asé, ibár torfóttun éngila Bormar hókumotor Min Aung Hlaing zibá asé, ibáre ICC torfóttun éngila Ruáingare genocide goijjé dé yíanolla buli furafur action luwa zouk, ar íbare joldittú joldi dóra zouk éngila hoiyóre ICC torfóttu habus ekkán statement ekkán bútore leikké dé, éçe bútore ítarar update mutafek zana zar. Becá bicí éngila Bormar hókumotor 2017 salot uddú ar 2024 salor modé ze genocide gín goijjé, ar éngila Mog bagi Tue Min Naing ore yó ICC torfóttu dóribolla buli ICC torfóttu zibá Korim Khan asé, ibár torfóttu furafur action loi zaibou hoiyé dé yían ói hóbor mutalek zana zar. Aró becá bicí éngila ehón ziín néki añáráttu honó leader nolager, añáráttu o leader uggúa dorhar. Zibá Arkanor bútore zibá néki mujahidor asé, mujahid ibár fúañti ham goróiya asé. Ar yár babote ziín néki ham gorér itarar óilde íba óilde activist. Yíanolla buli fura koume ehón zibá niki ARSA Salvation Army Satafulla zibá asé, íba loiyóre ham goríbolla buliyóre beggúne aros goijjé. Aró ehón becá bicí kiyólla buli hoilé ehón zibá niki íngilla Korim Htwe Maung Naing asé, Htwe Maung Naingor torfóttun íngilla Arkanor bútore becá bicí genocide goródde, íngilla crime goródde, yíanolla buliyóre becá bicí Arkanor bútore ferecani hálotor modde Rohingya koumor honó cánti nái buli hoiyóre zibá Korim Khan asé, íbar torfóttun hoódde íngilla yó dahá zar. Becá bicí íngilla Geneva modde yó íngilla Rohingyar babote Rohingyar bisaroré íngilla fura fura ICJ torfóttun íngilla zibá Bormar hókumot Min Aung Hlaing zibá asé, íbaré joldittú joldi dóribolla, ar íngilla joldittú joldi íngilla sáza dibolla buliyóre, ar íngilla só zonor nam dóijje dé bútore íngilla sóuwa maincóre ICJ tuliyóre íngilla fura fur kes goríbolla buliyóre ICJ torfóttun hoódde íngilla yó dahá zar. Becá bicí ehón ziyán niki íngilla ICJ torfóttu zibá action lor, íngilla Bormar hókumotoré dóribolla buli, Bormar hókumot Min Aung Hlaing zibá asé, íba aijjó foijjonto Rohingya koumoré kola baade Rohingya nohoór. Kintu íngilla Mogor midiya ókkole ehón hoódde ki íngilla oinno oinno decór íngilla hóbor midiya ziín asé boro boro, itarar torfóttun íngilla fura fur borabor íngilla Rohingya buli hoiyóre temen goijjé. Rohingya buli hoiyóre foriso dedde yíanolla buli Bormar, Mogoddó Rohingya buli hoiyóre foriso dedde yíanolla buli becá bicí añára kúci gorí, kúci óiyi. Ar íngilla joldittú joldi Rohingya koumor uore becá bicí genocide ódde yíanolla buli joldittú joldi Arkanor bútore kessú Mog asé dé Mog iíne. Ar íngilla Marma Sarma ziín asé iíne íngilla Mog bagir zoriya Bangladecór kulomor zan basaibólla foran dibolla buliyóre aizar goiddé. Éçe bútore kessú Mog ókkol íngilla tarár loiyóre muhálek asé dé iínoré yó fura fur action loizar de yíanolla buli becá bicí sinta zahari goijjé Mog ókkole. Ar taráttu zuma ógara goitté ehón becá bicí hána fina loi solafira goríte becá bicí akkákkit óigiyé dé yíano dahá zar. Becá bicí íngilla tuáñra, añára yó zan basaibólla buli añára hái loi nofarir íngilla hoiyóre kessú Mog ókkole duniyaré dahá de íngilla yó dahá zar. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyó de yíanolla becá bicí cúkuriya. Ar uggúa báiyor fúniyóre, ar uggúa báiyor hañsé foóñsaiya buli acá gorír. Aijja añárar aróbbar onorare añárar torfóttu becá bicí cúkuriya. Rohingya koumor uore zedún niki añára YouTube channel subscribe goríba, Facebook page oré yó follow goríba, ar fúni baade ar uggúa báiyor hañsé foóñsaiya buli añárar torfóttun acá gorá zar. Íngilla aró Rohingya koumor dirbilla óizar goiddé yíanolla buli becá bicí assús gorír. Assalamu alaikum.